Paling puncak dari manaqib Siti Khadijah itu, tapi tahan air mata, yaitu adalah diceritakan oleh guru kita bersama Al Habib Dr. Segap bin Hasan bin Ali Buharun menjelang wafat Siti Khadijah, karena kita haul ini kan memperingati wafat. Menjelang wafat Siti Khadijah radhiyallahu anha adalah beliau berpesan kepada anak tercinta beliau itu Fatimah Zahra radhiyallahu anha, wahai Fatimah, bila bila pintu nanti diketuk dengan pelan, maka bangunkan aku. Jadi aku sudah siap-siap, yaitu bangunkan aku, karena beliau hanya bisa berbaring. Bangunkan aku dan taruh lututmu di belakangku sehingga aku terlihat tegak. Semua pakaian dan apa sudah beliau persiapkan. Tatkala pintu diketuk, dan dalam kitab Adabul Mufrad karena Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu disebutkan, kanat abwabun Nabi sallallahu alaihi wasallam tudaqqu bil mazafir. Adalah pintu-pintu Rasulullah itu diketuk dengan kuku, bukan dengan telunjuk atau dengan telapak tangan atau jadi adalah berbunyi pelan. Nah, seperti itu. Salah. Sangat pelan. Itu berarti ketukan pintu Rasulullah SAW. Adalah pintu-pintu Nabi itu diketuk dengan kuku, bukan dengan ini. Tadi contoh pertama salah. Nah, maka umumnya istri Nabi itu tidur di samping pintu, karena kamar mereka juga kecil atau sempit. Ketika mendengar itu, maka bergegaslah Siti Khadijah berkata, wahai Fatimah, itu ayahmu. Dan semua pintu rumah Nabi itu siapapun mengetuk adalah dengan kuku. Berbeda dengan kita, mungkin kita kedor sampai dibuka. Nah, ini kalau tidak dibuka ya beliau tidur di depan pintu. Ya, akhlak daripada itu junjungan kita Muhammad SAW. Kanat abwabun Nabi sallallahu alaihi wasallam tudaqqu bil mazafir. Semua pintu Nabi hanya diketuk dengan kuku, dan itu kebiasaan dicontohkan oleh Nabi, sehingga siapapun baik istri, anak atau menantu atau anak tiri atau pembantu di rumah Nabi itu semua mengetuk pintu dengan kuku. Ketika terdengar ketukan pintu yang pelan itu, maka Siti Khadijah berkata, wahai Fatimah, itu ayahmu, bukakan, segera bukakan pintu. Nah, siapa yang membuka pintu kurang tahu, maka yang jelas segera bangunkan aku. Maka dibangunkanlah oleh Siti Fatimah akan ibunya itu Siti Khadijah radhiyallahu anha, dan beliau meletakkan lutut beliau di belakang ibu beliau Siti Khadijah radhiyallahu anha, sehingga Siti Khadijah ini bangun. Beliau siapkan yaitu senyum, sebagaimana tidak ada sakit. Tidak ada sakit. Beliau istilahnya mungkin tidak bersolek sebagaimana wanita kita bersolek seperti sekarang ini. Artinya beliau memperindah dirinya dengan wallahu alam pakai kerudung atau tidak, kan tidak ada orang lain juga di situ. Cuma seindah mungkin, sebagaimana terlihat tidak apa-apa. Pada beliau sakit detik-detik wafatnya radhiyallahu anha. Maka beliau menyambut suami beliau itu baginda Muhammad SAW dengan senyum yang ramah sebagaimana biasanya, lebih ramah, lebih lebar, lebih senyum daripada biasanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluka ya Khadijah? Bagaimana kabarmu ya Khadijah? Beliau memanggil istrinya hanya dengan nama. Apa kabarmu ya Khadijah? Faqalat kama tara kunna bi khair. Sebagaimana engkau lihat, kami ini baik-baik saja.
Karena dengan senyum, dengan tegap begitu dan tidak ada terlihat sakit sedikit pun. Maka oleh itu pergilah engkau berdakwah, wahai anak sepupu anak pamanku, artinya wahai suamiku lah, kita bahasakan gitu ya. Sebagaimana engkau lihat kami tidak apa-apa, baik-baik saja. Maka sebentar saja Nabi istilahnya di ruangan atau di kamar itu, beliau pun pergi untuk berdakwah. Dan itu saat-saat masih gentingnya dakwah sebelum Isra Mi'raj, saat-saat sengitnya istilahnya. Selang beberapa langkah, Siti Khadijah kembali dibaringkan oleh Fatimah sebagaimana semula sebelum baginda Nabi kita datang, dan beliau menghembuskan napas terakhir. Maka disusullah oleh Fatimah akan ayahanda beliau Rasulullah SAW. Dan beliau memanggil, ya abata, wahai abahku, inna ummana qad tuwfiyat, ibu telah wafat, telah meninggal. Maka kembali Rasulullah SAW datang, dan seterusnya. Itulah detik-detik terakhir wafatnya Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dalam kondisi yang sangat sakit, beliau tetap bergembira. Beliau tetap menyambut suaminya sebagaimana hari-hari biasanya, tanpa ada sedikit pun terlihat duka cita, tanpa ada terlihat sedikit pun sedih dan sebagainya. Wallahu a'lam.